ngasi mera gi tara taruni pan batang nipan tha tara lising adi kunga manga ing yumsa ke chanumit asigi oiba rasi phal miyam da pijedi mes rasi gi phal pau nungai bata jaba arapa gi mateng phangba nasak naran chakhotpa naitom aruba warep lobada kana roida banumini leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei angouba bris rasi gi phal imung manung wakhan tanabana akiba leiroi amadi nungaiba hengani naitom aruba warep logunu marup khanba hayu tahaganu leisa pakhang yona laibok phaba watli thongni polam leisini angangba mithun rasi gi phal yengnabana sawanba amadi phinglabadi sokpanba yaba lei tapthau angambagi matengna pangning ba thabakti pangani sendong phangani leisa pakhang yona ningba thungani thongni polam leiasangba kismis karkara sigi phal hakchang nungairani thabak panglani anauba thoramda puning changba kanagani yenaba miwa loba wanom thongnom kanaroi leisa pakhang yoina laibak kharadi phagani thongni polam leina pu kismis singara sigi phal pangamdaba thabak pangba miyamna sanbiba afaba mafam phangjabagi nungaiba numini nolukpa haitrabadi ngasi su naranda tainagani leisa pakhang yoina nungsibana luna tawbi thongni polam leisini angangba kanya rasi gi phal masimadi phai haiba leiraroi hanadai panglakpa natana anuba thoram amata pangdaba phagani ngakpa ngamloidaba wa ngangdaba phai leisa pakhang yoina matam hawan khiba phagani thongni polam leya sangba kismis tulara sigi phal ningba thungani oijaba tanbada khuchau thahoro wanom thonom kanagani yenaba leiraroi nasana naigidi loksing thokte leisa pakhang yoina laibok phagani thongni polam lei higo brisik rasi gi phal wakhan tholani laiguruna chanbirani miyamna phana sonagani yengnabana marup kaina hanba loksing phudokpa wabadi lekhini leisa pakhang yoina ningba mapa sagani thongni polam leina pu kismis dhanu rasi gi phal asa chauruba kanaroi matam mangmane hengani ningan nadabana paningba thabakti pangani thongna phudokpana sel thum kanagani leisa pakhang yoina ningba mapa saroi thongni polam lei angauba sangom makara sigi phal palambalan lan kharadi phanglani thongna phudokpana maru mapanga mari phagatpa poram sindokpa yamna haiba numini lan chakhot-kani leisa pakhang yoina mai paksagani thongni polam lei higo kumbara sigi phal yengnaba laksingani ningba thungani loksing phudokpa ngamgani nasang naran landabana chakhot-kani anam talabadi apang tagani leisa pakhang yoina mai pakani thongni polam lei higo minara sigi phal sakhangdaba thajarunu irangda taurunu yengnabana imungda phawba kainanaba silakani hanadai palakpa natana thau pangdaba phagani leisa pakhang yoina matam khara lo thongni polam lei asangba higo matang ngasida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phal punopu khuramjari